Allahu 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 Allah Allahu Allah. Niku masyhur tentang hadis sifatan kanjeng Nabi badhe salat zuhur kila asar. Tapi kula setuju zuhur. Kula seneng riwayat sing rondok potensi wong lali zuhur niku awan-awan. Tapi ana sing darani asar. Kanjeng Nabi badhe salat zuhur 2 rakaat kondur damai mawon ya 2 rakaat ton. Ya sahabat sing beling-beling seneng wah cocok iki zuhur model anyar. Kalau kanjeng Nabi itu kan ada potensi nasah napa mansuh. Jadi kalau kemarin 4 rakaat, kalau sekarang 2 berarti napa? Nasah napa? Jadi sahabat yang beli-beli gak rokan ini alhamdulillah. Saya sholat duhur gak patang rokaat tapi napa? Dua. Sing Abu Bakar, Umar, sahabat yang peradaban semendelai. Takok ya rawani, janggal ya rawani. Itu masyhur kan Nabi kondur sampai ila hujratil bab, cara mriki nggih sampai pintu. Karena dalamnya Nabi dengan masjid itu kan jejer sampai pintu masjid keluar. Jadi sudah di pintu keluar. Terus ada sahabat jenenge masyhur di gelare Dzulyaden. Mbok tangane kaya loro iku mbok usil wae sahabat itu terkenal apa? Usil. Atau takok. Ya Rasulullah aku sholati sholat amnasita. Niki sholat modelannya ro pancen jenengan lali. Niki sholat modelannya ro pancen jenengan. Tapi yen aja. Jenengan sholat mau rong rakaat. Mungkin mau hadis iki mriyang kan Nabi omong-omongane itu bantah-bantahan barang. Orang biharfen mubimin awak harfa ini walau saya bantah-bantahan kelas itu orang sekedar kajian Nabi balik teng pengimaman terus akbal ala hadirin madhab dikonfirmasi jenengan sholat nama 2 rakaat dari Dzulyaden dan Nabi takok Dzulyaden terkenal usil makanya Nabi konfirmasi jarasane ahakun maqalahu Dzulyaden kalau nu apalah taksi hadis ahakun maqalahu Dzulyaden apa betul yang dikatakan Dzulyaden Umar Abu Bakar mau kesempatan dijawab ke ya Rasulullah. Tadi jangan sholat hanya apa? 2 rakaat. Tadi Nabi damai, langsung madhep kiblat malih. Allahu Akbar ditambahi malih 2 rakaat. Mboten balik di papat, mboten tambah ditambahi kita. Pokoknya yang pakai data lorati. Pokoknya ada hadis kejadiannya Nabi nambahin apa? Itu bantah-bantahan barang semacam-macam. Akhirnya walhasil lagi, pokoknya nak sholat ya terus aja ngomong-ngomongan ya orang iso, pokoknya ngono iku. Lah iya kanjeng Nabi kok ora bakal lali, ora pantes Nabi kok lalinan, tapi didesain lali, ben dadi sunnah. Terus dadi sunnah ora ngono wong lali kok omongan ra batal. Ora ngono salat lali wis ditutup belah, mau karek nambahi. Jadi Nabi tadi kan karek nambahi, tidak memulai zuhur 4. Ibu balik kan Nabi sholat lagi, ibu balik itu tadi makun tu anta walakin punasta li asutna. Aku rabakal lali, tapi didesain ben gawe nopo sunnah. Jadi banyak sunnah Nabi itu justru dari perdebatan karena Nabi itu ditakdir lupa, ditakdir nopo. Karena kan ada di kiai keliru, alhamdulillah, aku memang desain itu nopo. Tapi orang benda di sunnah itu mempertegas statusnya yang ngono iku. Nah, tapi itu tidak masalah memang kejadian itu buat apa? Wong nate Nabi niku badhe ngumpuli keluarga nih, badhe junub. Badhe hubungan suami istri itu Nabi itu tidak biasanya beliau mandi dulu terus tidur mboten. Beliau sampai enggak mandi terus tidur sampai sholat subuh. Wah itu banyak sahabat kalau setelah jima istrinya itu ketiduran terus sampai subuh. Nah perasaannya sahabat yang namanya orang puasa itu tidak boleh junub. Orang puasa itu tidak boleh nopo. Padahal nanti setelah dia junub terus melangkai subuh berarti subuh dalam keadaan junub. Padahal sudah mulai setar puasa. Akhirnya banyak yang menanyakan ke Rasulullah sama lewat Maimunah, lewat Aisyah. Jawabnya Maimunah, sungguh Rasulullah pernah melakukan itu dan beliau sehari. Setelah Bilal datang subuh ya beliau mandi terus subuh. Dan setelah itu beliau meneruskan puasa. Meneruskan apa? Berarti Nabi puasa dalam keadaan apa? Junub. Terus si yang sahabat tanya tadi lewat orang itu, ya dia Rasulullah punya hukum khusus. Sehingga itu tidak apa-apa. Wah terus itu sampai dengar Rasulullah marah-marah.
aku didadekno nabi ben ki anut aku sithik-sithik mbek khusus. Dadi aku dadi nabi ben kono. Oh tidak malah napa? Lalu nak orang ijazah ada khusus dibodohi. Orang beruang tak ijazah iki. Berarti orang beruang dibodoh. Ke ilmu itu sudah ditombol nak mutawatir. Di konsensus cara wong akeh. Jadi hadis paling kuat nak napa mutawatir. Diakoni wong akeh. Jadi nak ijazah ada khusus berarti rada bodohi. Mergo ora iso dikonfirmasi orang banyak. Paham ya? Tapi wong saiki bangga nak diijazahi napa khusus. Itu kali maklar, orang beruang tak kei diskon, tapi yang beruang itu omongin ngono. Nah terus kedua, sing beda kula mbek toreko lain ngeten. Keimanane kula jenengan kabeh wong Islam sing waras. Iku kudune nek Allah janji niku wis dianggep iya. Kalau baleni malih ini penting sangat kita koroti Allah. Keimanane kula jenengan kabeh iku nek Allah janji kudu mbok iman. Misale Allah dawuh ning Quran Sale walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakaru wa fastaghfaru dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah. Pokoke walhasil nek ana wong salah, wong dosa terus njaluk sepuro mesti tak sepuro. Jadi pokoke Allah nggih pengumuman wong sing dosa nek salah, njuk sepuro aku mesti tak sepuro. Nah itu memang kemudian itu kelompok itu banyak. Ada orang yang menunjukkan bahwa dia tawadhu, dia sopan, itu terus beristighfaran tetap nangis. Mergo gak yakin nak pangeran nyepuro. Kulo mboten seneng to rekon. Kulo lho. Ndak ada repot nangis bareng, Pak. Selain kulo ra duwe sanad iku kebetulan kulo ra duwe sanad bangsa napa nak. Kitab kulo gini iki, kitab sing guru-guru kulo nganti Rasulullah. Niki hadise gini iki, Sayyidina Ali ku delok langit. Bareng delok langit, riyen Pak Wonto ana sing digonjakno, bareng delok langit muni astagfirullah kamane. Bariku guyu. Lah sing ngojek takok. Jinan putih to, bar delok langit istighfar kok terus guyu. Terus dari Sayyidina Ali. Kira kata kok, dhisik aku tahu digonjakno Nabi delok langit istighfar terus guyu. Tak takoki, ya Rasulullah, apa hubungane istighfar terus napa? Terus kan Nabi jawab, mergo pangeran ku guyu. Cek apike kawula ku salah gelem napa? Istighfar. Dene pinter dadi kawula ku roh nek aku nyepuro dosa terus dene napa? Nah ono bar istighfar ora nangis kok ora ono hadis. Jadi kula ngaji ngawur ku amdan, kula arogan napa? Amdan. Lalu kula guyon terus amdan, kula riyen guru kula ndalah seneng guyon, bapak kula wis seneng guyon. Bapak badhe kapundhut iki guyon. Bapak nu ape kapundhut iki yakin ape kapundhut iki guyon. Jadi nggih guyon nganti pe kapundhut terakhir cek guyon. Wong kula sing nunggoni. Nggih, sing malah kula sing rawani guyon, tapi bapak nu tesih napa? Cek guyon. Yo ngape mati budak kok di rumah sakit bareng, di rumah sakit iki kula opo yo. Aku wis jelas mati. Aku wis jelas mati. Lho cek, aku juga ono Quran terus mau Quran terus donga khataman lho cek eling donga khatam. Pas badhe donga khataman terus kapundhut. Tapi cek sempat guyon. Paham ya? Terus sekarang gini saja ya, misalnya ada seorang kiai atau raja atau presiden atau siapa saja yang terkenal baik. Nah, kowe mertamu mesti disangoni dikai duit. Terus karena kamu orang sopan mamang. Tapi kan ra mesti aku. Mungkin aku kurang sopan, mbok kurang layak sih ora mesti dikai. Itu tetap semi suudon, semi dok. Mana kalau nak istighfar atau nangis, niru Sayyidina Ali niru Kanjeng Nabi, bar istighfar nopo gu. Pangeran sing dawuh sing gawe pengumuman mesti yo. Dadi kamane pangeran sing gawe pengumuman mesti nopo? Ya tapi toreko kayak saya itu enggak umum, enggak populer. Kan istighfar nak nangis kan koyo seru to, Pak. Tapi kebetulan saya itu enggak punya sanad itu dan golek kitabe urung roh kula, paham. Mesti nak kula ora roh ya ora ono, kula sinone kula akatan nang jaga roh. Lha boten iki karuan to, kenapa kamu guyu Ali dari Sayyidina Ali, aku dhisik guyu roh Kanjeng Nabi istighfar terus. Kanjeng Nabi tak takoki dari niru guyune pangeran. Kok kawulane gelem napa? Istighfar. Jadi mulai pada ngaji niki, tapi nak sampean dianggap aneh, guyu-guyu dianggap pengidan ya. Pokoknya aja nangis, pokoknya aja napa? Aja nangis. Saya nak ada sampean nangis, kalau ya tidak yakin mesti kronolog bisa. Botak jatuh tempo. Lalu mau nangis, orang jaminan miling tuh. Aku yakin istighfar wong sing nangis mesti wis kompleks cara penyakit itu pun kronis, pun napa penyakit sing campur-campur apa komplikasi. Ya utang, kasus, macam-macam.
Dong gitu, misalnya sampean kiai duwe kasus. Antarane istighfar dosa mek kuwatir jatuh kan yo. Nggih betul. Kiai biasa dicucuk dihormati terus di kasus misalnya. Antarane nangisi nasibe jatuh enggak wedi dosa dhuwur ndi. Kalau dijatuh kok jare to. Jalan wong kaji ra sido. Nangisi ra sido kaji ra sido tuwak mek nangisi isin wis terkenal ape kaji. Dhuwur ndi. Isin jujur. Lah pangeran perso, air mata buaya ora. Lah iya misalnya samar kiai terkenal diundang pidato gak sido mergo ana isu gosip mbok kowe salah apa. Ana kowe wong saiki gedeng aku mesti kepikiran, ana apa kok gedeng? Cara kula pengajian diutan kok dibatalo sepihak, malah seneng kok. Berarti gak sido bodoni wong, lah pidato bodoni kan ra sido bodoni wong. Misalnya pidato barang apik, lah apik ning omah ya kena malah ra usah lunga, enak apik ning omah. Wingi niku teng Bojonegoro wonten cerita ana kiai kritis. Wah, hasil wae pilkada dekne terkenal gak dukung si A si B. Umumnya kiai itu dukung si A si B. Dekne acara pidato juga dibatalkan semua karena ditakutkan dia itu ngritik calon pemimpin. Calon bupati. Dia ini santri kula sering ngaji betul. Takok lho. Suwi Gus ngeten iki. Pidato mudi-mudi dibatal mergo kula dianggap golput, dianggap gak mihak. Ya, tak takoki lagi susah ta ora. Susah betul Gus. Nah, ini adalah takam susah perkara contoh salam template. Lah sing perlu istighfar itu ya susah perkara gak sida untuk salam. Dan lha iku wae tobat ya. Iku wae tobat. Mergo berarti kowe ngatur rezekine pengen. Iku wae tobat. Paham ya? Iku lho cerita terus ulama-ulama ahli kasaf niku luwih gampang guyu alasane nak pangeran janji mesti napa bener. Mulane tenggene hadis qudsi ini wonten hadis paling sering. Gede-gedene dosa ini termasuk gede-gedene dosa. Iku wong sing wukuf ning Arafah. Di wukuf ning Arafah kono Mekah. Wong jabane Mekah. Arafah jabane Mekah. Coba kira Arafah itu tanah haram. Arafah jabane apa? Mekah. Jadi Arafah pancen didesain ben ibadah haji ana sing ning Arafah. Mulane riyen wong kafir-kafir Quraisy umum wukuf teng napa? Arafah. Mergo kepengin wukuf ning tanah haram. Tapi be Allah malah apike wukuf ning Arafah ben ngumpulno benal hilli wal haram. Wong dosa-dosane gedhe wong wukuf ning Arafah ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin aku nyepuro. Bagai. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gedhe. Cara pangeran malah ngenyek. Lan jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru ora ono syariate, paham. Tapi repot iki kula kan gak umum, kesane kan kepedenan. Terlalu percaya napa? Lha sing bedane itu kula. Paham nggih? Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Padahal laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah tobat. Wong sak aku wae kok untuk ngepurane pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi yo aneh. Sajane yo aneh juga. Enggak, misalnya sampean duwe ibu sayang. Teko jam 11 bengi buka lawang ngawur wani mergo yakin ibu enggak apa-apa mangan ning gone piring ning lemari buka dhewe tanpa pamit yo wani mergo yakin ibu ora apa-apa teko dalu-dalu nyetel TV banter yo wani mergo kowe yakin ibu enggak. Lah saiki misale saiki wale ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum nara dibukane yo ora mlebu mergo ora sopan ora prosedur gak mangan yang ngono, berhubung kira urung mergawe cek nganggur tiap mangan pamit halal bu ge halal cung. Kira-kira bom tersinggung tau ora lho. Lho iku sopan tapi malah menyinggung. Lah kowe nak terlalu rapati husnuzon wek pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulan kula dadi kiai ku ndafel, kula mau khusuk temen-temen malah menyinggung napa? Pangeran. Lu ku wae wong kasapan nyontono. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, ora urusan teman-teman.
Paham ya? Lho kayak iki mbokmu yakin akrab. Lho masalahnya nanti keputusannya kita, Allah luwih sayang timbang seorang nopo? Ibu. Kowe nganggo prosedur fikih. Dalu-dalu mame tok-tok assalamualaikum ibu angsal mau boten. Baru dibukakno ibu mbek turu niki kula lesu badhe dahar angsal boten. Tadi ku nganggo jedinge pamit meneh. Nyuwun sewu badhe nang kamar belakang angsal. Lho kira-kira mbok tersinggung to? Dan saat tersinggung mesti mbok kok wong liya wae apa-apa, Pak. Lah Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kalau dadi kiai iki seorang pono ngomong ya tenang mawon. Kok saking yakin kula nek Allah niku dak sing tukang napa nyepu. Dene sampeyan nganggo toreko model bar istighfar nangis ora. Mbok nak mengke sampean ora hadise kandakno kula. Paham. Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musal salida Rasulillah bar istighfar napa guyu. Paham ya? Nah, kalau ada aliran sesat jelas gaung kita itu sahabat saya Muhammad yang mau kitab nih, wong alim-alim mau kitab nih. Dan di antara isinya bari sifar nopo. Ayo bola teman-teman sing ngomong sing sampean dibantah ya akeh. Lha iki jelas lho. Jadi aku guyu niru guyune Kanjeng. Dari Kanjeng Nabi niru guyune penge apike kawula. Yakin nak disepuh. Lalu kalau nanti cerita ngaji niki, cerita ini wonten tentang Isya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda dia ya orang soleh tapi soleh pas-pasan dia masuk neraka. Di neraka itu wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Setelah itu sama Tuhan, malaikat pemuda itu ambil masuk ana swarga. Bareng dimasuk ana swarga tak ambil pangeran. Lho kene neraka wiridan ya Hanan ya Manan. Nggih Gusti, apa hubungannya neraka mbek muji jenengan? Neraka mbek neraka muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan cendak sing layak dipuji. Nah terus badan niku pangeran beda. Yo malaikat terus nang neraka. Dia menuju jalan balik kanan untuk menuju neraka. Semat lengah meneh. Terus beberapa jalan itu dia melengak meneh. Kenapa melengak barang? Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya di benak saya jenenge pangeranku api kata itu ngongkon mlebu ora bakal ngongkon metu. Jadi kula niku melengak niku aneh wae maksudnya kok Tuhan saya kok begini maksudnya. Lah niku pangeran rupane ngono. Todak ta bener. Aku iku ora bakal ngene. Akhirnya tidak kok keluar. Wah, mau kira tapi itu kok neraka melengak. Yo. Tawari carane melengak. Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing ngono kula mlebu napa. Tapi kayak kadung ati cilik. Jadi tapi telepon neraka Gusti kaya dosa kula kata. Malah diblesno Makanya itu masyhur nggih, masyhur hadis-hadis sahih ana enda goni abdi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning aku. Niki kula suwun sing ngaji kula kudu seneng pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula bener. Kula nu ngaji di guru-guru kula wong tua kula. Kabeh menyarankan husnudzon be pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon be Allah. Lalu kalau ada cerita kata yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah, yang ngisap saya siapa? Ya sekali tapi ya Allah. Allah sendiri itu tidak malaikat, tidak Allah sendiri. Ya baguslah kalau gitu mulai. Barang mulai aku enggak Nabi, takok isa iku piye takok ngono tok terus mulai piye. Barang mulai ditakok enggak Nabi, alah takok dimulai. Baguslah kalau Tuhan sendiri selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat teman-teman ya dikai iman. Aku ya ndak soleh-soleh amat. Digatan yang bumi ya baik-baik. Bagus kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik saja. Lalu wajib Nabi guyu. Kenapa ahli suaka adalah ibu dia? Dia kecewa nanti kita malaikat Allah. Khawatir keliru, khawatir macam-macam. Karena dijabarkan Nabi Allah baguslah kalau Allah sendiri. Enggak malaikat atau enggak ajar kita. Mulane wong nek disam malaikat bahaya. Kacau malaikat. Elek catet. Wah dene kok gawe nyotan gak jelas. Elek iku lali utawa ketrucut ora dipikir. Pokoke elek. Akhire elek nopo? Repot.
Lho nak pangeran kan detail. Ngendikane kanjeng Nabi inna wa tajawaza li ummati ma hadatsa bi anfusaha malam takmal atau takalam bi. Nah pangeran oleh ngisap detail. Bareng lakoni elek gitu loh, iku sengaja ta ora. Terus dinteni sampai 1/4 jam. Gak ditulis elek. Engko nak menawa wa bi saya atau hasanata tampuh. Jadi kan nak pangeran apian. Lho kula nu apal hadise. Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bin nahar yatu bamusiun lail wa yabsutu yadahu bil lail yatu bamusiun. Nah, dinarino rukin dosa. Malaikat nyatet kan. Malaikat itu kuat, wis sekali salah. Salah kan. Nah, nek pangeran gak dibarosi. Alasannya pangeran nak menawa kok istighfar, jadi di cancel ora sih. Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Dulu hadis sahih dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak pangeran itu sering nyatet. Mulai hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja, mencari lebih bagus lah kalau Allah sendiri je. Mulai deh nih. Lagi dia kan bingung dia tak mau ngono dok terus mulai. Terus dicelok dengan Nabi. Lalu maksudnya mau piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Kanjeng Nabi kena pen roba muda ahli swarga ya saya ikut. Ya kula nganti saiki cek kepen golek hadis sing bangsa nangis itu ketemu, paham. Jadi kula aja salah nona. Hingga detik ini masih pakai guyu nih gua pakai guyu. Gua nak Mustafa sering nangis roh hadis. Tapi yo aneh dong Mustafa roh kuwi aneh. Ya aneh. Boten iki tenan boten iki. Paham. Nah, Mustafa roh keluar iso wae Gus Pak karo aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Roh tapi salah makna ya, Bu. Paham ya, terus kula suwun pokoke wong kudu seneng pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya, kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan rojak baik mana? Maka saya secara mantap tak jawab baik rojak, kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror sing dadekno wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali, anak aku ditakoki, ape di rojak be khauf, arep pangeran mbek wedi. Saya jawab mantap apik rojak. Karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan rojak kita lebih mudah mencintai. Kalau lah jadi kiai ya yakin salah kula nggih gak ada. Tapi kalau yakin apik kula. Di PD mawon kula. Kula ngerti yang Gus sering istighfar kan. Sering alhamdulillah. Jadi misalnya kula istighfar sedina ping 70 nggih. Alhamdulillah kula ping 100 wae tak luwai. Malane tengene Quran yo idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih. Mongko maca tasbih sira. Bihamdi rabbika. Lagi wastaghfir. Jadi istighfar itu kecil sekali. Porsinya kecil, tetap sing kathah fasabbih bihamdi rabbika. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane pengen. Nah nanti itu mengganggu kenyamanan jenengan pangeran itu setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula cek eling tenan. Termasuk tipu dayane setan atau iblis. Wong soleh-soleh dielingno dosane. Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektune entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang ya ora, mulang ya ora, peranata sosial ya diabai. Salah wong soleh tau dosa kan eling terus jenenge wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus, istighfar terus. Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak ambir kula dereng layak. Kon mulang ya dereng. Ono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosane. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi apa? Jajal ke wong soleh karo gablek. Salah ana catetane iki barang apik tak lakoni ben catetane kalah akeh. Wah, ben catetane kalah akeh. Pangeran hitung poin aku poin. Ora apa-apa lebih baik gablek begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas pama ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki kula mungkin dosa cangkem elek nyai ruhin misalnya. Tapi kan ganjaran kula agak lek bodho tak pinter no. Oh, mungkin kan dihisab, Pak.
nilainya minim gara-gara ngenyek rugen uang skriptenya orang skriptnya lagi duitnya misalnya ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan dia kesalahan jadi ditulis tapi misalnya akidahnya rugen sesat di selamat nobah artinya rugen rusak di rosikno wah ini luar kata jelas nih gue jelas mun anu yakin aku apa yakin apa maneh jelas-jelas saiki Quran manja bil hasanati falahu asru amsalia. Jadi nang nyarukin sitok ditulis sitok. Pas mulang ditulis 10. Wah malah ra badhe meneh. Pokoke deposit kula wae. Iki mawon. Lan gua mboten nate di sepuro rugen mboten nate. Tenang mawon. Masih ora sepuro ngantine akhirat tenang mawon. Karena dari wong disalah kan apik kula dijupuk dikekno apa kula kuwata kan ra kalong blas. Misalnya apa kula miliatan terus nggo nyaur rukin mosok 10 poin kan. Dia susah kelas ketane didamel gambar. Ketane gak sah. Pun pek mawon. Tenang. Jadi boten usah ngoten. Ya iku ngendikane Imam Ghazali. Wong saleh iku diparingi salat duha, salat subuh iku gak disubuh. Saiki Imam Ghazali le nyontokno ekstrem. Ana wong kafir tengik mulai cilik kafir. Nganti umur 7 tahun kafir. Nganti umur 7 tahun kafir untuk wis kafir ya ora tau salat, ora tau zakat. Terus dekne tobat dadi Islam. Lha iku wong sak donya mulai nabi nganti wong saleh senenge ra karuan. Mergo saiki ana cah kafir gelem salat subuh. Ana wong kafir tobat gelem salat. Wa anta ruzikta salat min hina sibaka. Lho kowe ku dirizkine salat subuh mulai cilik, mulai akal balik kita ora musala wis salat subuh. Nganti tua umur suwidak. Gara-gara dosa pisan mbok eling-eling terus kowe ra ngeling-eling hidayate pangeran sing kowe salat subuh, zuhur, asar, maghrib. Lho soal eling dosa wajib eling dosa, tapi juga harus fair. Jika dosa kasus yang maujud kowe kudu yo eling hidayat yo kasus sing maujud utawa hadiah sing mau. Kan gak fair mosok kowe ngeling-eling salah tok. Misalnya Ruhin dadi buruhku. Terus dia mutongno jendelaku apa? Tapi ya tetap tak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair, nak Ruhin mau ngeleng-ngeleng nyentakku, tok. Mandine yang ngeleng-ngeleng nyentakku tok kan berarti ngeleng-ngeleng sisi negatifnya. Lho iku sing mari tambah laknat. Paham ya? Iku sing mari tambah napa? Lah iku termasuk talbisus itu. Mboten niku mboten kuyon. Nah saiki wali-wali nanti cepet-cepetan para pangeran sampeyan. Iku ngawur, iku setan. Wani kula nyuwun Bapak, di sini mesti nanti salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem sholat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Iku eling-eling pisan, iku anugerah sangka. Nak dosa iku sesuatu sing maujud, iki yo maujud. Kenapa maujud iki mbok eling-eling, sing maujud iki ra mbok eling? Kan gak fair. Jenenge mboten apa? Fair. Lah soal misalnya yang mau salat tayan mau pamaya amal misqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran. Kamane ana catetane dhewe. Paham nggih? Tapi aja koyo kanca kula di kanca sak kantor kurang ajar. Dene anake kiai nak kerja amburadul. Ya suka, duwe miliatan. Bertata kowe anake kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi saya bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhirhu. Jadi saya kalau sebelum kerja itu gak apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan enggak suci-sucikan Tuhan. Dan tidak ada tenang yang kerjanya ngawur dari alasan ini sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih jadi. Orang ini orang sudah dongo, sudah bilang jadi. Tapi segebu kan masih gue saya. Alasannya gue alasan ngawurin kok gitu. Jadi Tuhan jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhir. Lek ora ngajar, yen anak kiai sekali nakal repot. Nakal ana dalile, Pak. Ya kuasa sudah tenan deh. Nomor kode ini babal kedua orang tua malatane sudah bilang sama Tuhan. Orang om ini sudah dulu, sudah nemu. Tadi sudah bilang bapak saya kalau nggak ingin anak hobisan. Jadi sorenya sudah suci Pak, sudah disucikan. Alasannya sudah bilang, sudah apa? Kacau kan. Disalahkan orang kenal, dulu itu orang tenan sih. Dulu itu orang apa? Alasannya masuk akalnya.
Saya dulu tuh miskin Bapak, sering duha rezeki saya banyak. Berarti qalilan fakasiru kan sudah. Ya saya yakin yang kopisan juga foto biru. Cangkem. Tapi itu bagus menurut saya. Orang-orang GR gitu tuh bagus. Bisa apel lah, itu namanya pangeran itu bisa. Nggak saya tiru tapi jangan api. Dari Pulau Suwon gitu, kalau baca di beberapa kitab, uang hubungannya dengan pangeran itu ngeling-ngeling hidayah. Kalau nanti pidato di depan para kiai-kiai alim wonten yang mati terkenal tiang nakal. Kiai kalau pidato Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat, alim-alimnya sahabat Ibnu Abbas, alim-alimnya sahabat Sayyidina Umar Abu Bakar. Kabeh sahabat, itu alim-alim. Yo jarang dosa gede, terutama sahabat-sahabat yang spesial gak tahu dosa gede. Iku wae ketika ayat Quran turun kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kul ucapno sira Muhammad bil ladzina kafaru mari ngomong sing kafir. Mat umumno ning wong kafir-kafir ku iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Sekali mereka mendo sangka kafire yughfar lahum ma qad salah, pasti kesalahan yang sudah lewat-lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. Wa indana arja ayatin fil Quran hadhil ayat. Ayat paling iso diharapkan itu adalah hadil ayat. Wong kafir tengek wae kafir puluhan tahun gara-gara iman. Yughfar lahum ma qad salah. Salah kafir di apa meneh kita mulai cilik ndek rezeki iman. Jadi kita kudu duwe rojak. Paham ya? Jadi kula kepengin lah. Pokoke jenengan rojake sing jenengan ditegur murid kula. Nah sampean di murid guru sing nangis ya monggo. Ya ana sanad sing nangis. Ya tapi kan kalau sebagai guru mon fair ya dalilnya jelas kitabnya apa? Nah, anak guru sampean dudono kitabé wakeh iki bukti. Gus Pak salah, nek istighfar nangis ngene-ngene. Jembok nang ngono tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab sing kalau jamin itu kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna, tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya kharu sujadau wa bukia. Itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut orang di sepuro itu. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Jenengan sebagai Tuhan terlalu besar sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya itu masih tidak sebanding dengan hak-hak jenengan. Makanya teman-teman ayatnya kan hidayatus alaihim ayatul rahmani kharru sujadaw wa bukia. Jadi karena ayatul rahman itu begitu banyak, kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini tidak sampai ke situ. Karena muji kita itu raiso jeduk nih. Makanya muji sing raiso jeduk nih kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi sing diwarakno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Allahumma lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Pokoknya jenengan dapat hak dipuji sesuai keagungan wajah jenengan. Wa azimi sultan. Terus kanjeng Nabi ngredakno la nuqsi sanaan alaika anta kama astata ala nafsik. Kita ora iso ngitung muji teng jenengan. Terus pokoknya kepikiran kula kepengin kama astata ala nafsik koyo jenengan muji teng gate jenengan tiyang. Sebab itu semua redaksi hamdun itu jedukno. Berhubung hakikate reso jeduk tok dhuwur, niru redaksine kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu kama yang bari li jalali wajhika wa azimi sultanik la uksi sanaan alaika anta kama asnata ala nafsik. Itu sama, paham ya? Orang kok nangisi masalah nasib di sepuro ta ora, anak itu sampean ra usah. Pokoke anggere istighfar mantep di sepuro mergo Allah sing janji. Semakin ke mantep di sepuro berarti gue khusnudon mbek janjine Allah. Tapi ora krono gablek kok ten krono yakin Allah mesti nepati napa? Paham ya?